Bajile sakatal. La. यो हाम्रो 2078 साल असार आज 3 गते, आज बिहिबारको दिनमा हाम्रो यो, हाम्रो काकी काकाको काकी आएर यहाँ मुचुङ्गा बजाउँदैछ। र यहाँ म सुनिराखेको छु, उहिलेको जुग जमानाको हामीले सम्झेर उराठै लागेर यहाँ नातिनी पनि हेर्नु न हेर्दैछ। उसले पनि खुसी लागेर हेर्दैछ। मेरो नातिनी मनकुमारी छ, हेर्नु कति राम्रो गाइराखेको छ। र मलाई पनि धेरै राम्रो लाग्यो, मेरो घर परिवार पनि साह्रै राम्रो लाग्यो। उहाँहरूलाई पनि अब यसरी बनाउँदैछ। कहिले कहिले मेरो काकी, के अरे काका नहुँदाखेरि रुनुहुन्छ नि कहिले कहिले त अनि। हो नि अहिले। हो नि अनि। अहिले भन्दा मात्रै हाँस्दै गरेको कि नहुँदा त रुन्छ पो त हाम्रो अनि काकी त नि। Ansma hamdra monga hupperga kamnari yung na. Mu mensarang ometro ye mu mensale. Ha, lu ala kompere na. Hone atti bhora khamtembi hone yambok chok nu yak na. Hone yang yambok chok palo. Hamra wa, hone hamra ri e la yung. Hamra chokra, hone wa aru ko. Enggo wili, ani mensam na mira bok salamu, hakpara samlumu na. Hebogara ani palam pa mamu, memma juk mangwa amale, ani ko khyali samlumu, tomki tuha. Pa malamu ani juk mangwa ama dangba mu gamtang hoya phangko hane hitra yung ichingang gaide kaham ansmi mihabana amhonga dan stan. Ansma dan de chindan thesan ka amhonga thesan ka phem tunga gunu atal belare e la yung ba na number mangara abe bandro. Kamla juk la yung amhonga. Kamla juk la yung amtang ko kusang ala mewa nusa mewa kamla ri ei mensa le hone ko mensa tho hone ala doctor ni nurse ni ang kotisi hamta mewa ui ala ka mum tumsa gut ke khu la yung kon ala ansma ri wa kon kamla ri hap la yung hap la yung ala ang ang kotung tara angko iching mal kham bela be gale gale tara pa mal ka yammo akho ka yammo gunwa ta angko i pandra na husi bunga yammo i pandra pa mo amen sa wa ko nga amen sa ang hamla husing me ho khonchi ang hambe menak tra me husing la me wa ya rak me le su ko amen sa rang kamla me ju ku kamla ani jok nai thebo yak thung sare me mai amaro bhanga. Kamla ri mewa kon corona ang lagu jokar mela tra corona ko me tu mejo me thunga ko kamla me yung ramaile mejo choki ke anke ko hoi ke khusiali hoi garo Allah kon ati. Desh videsh ke ba barang me tamme kon ha ko charing nu bandro kamla ri chung ba uli memma e a. Achari lai lo, achari kujang lo, mitra menyu. Natile to mare. Ala, kambang ko kamla meju kora mua, koni namat tamme thindang se yo pura ang desh desh ko aba, chumting hare kon ani Nepal ul menang kon na. Sa anjang kere, desh ke aba ame tamme hunchi sira thang la kwa. Kamlar mejok lama, gose gosu kaltarsi, gose gome hap lame wa. Alo, kamla jok naba, kamlar mewa, mejo, mewa aru, melang lo meang ansmasi, kon kunjum sema, kon chinuti mensa ha, kamlar mewa. Nsi mewa kamla jung bung bangga ingkang lathik patung. Theyang alo neng kon asiba ama bang men kon tin tasa geget pa theyang ba. An lago gabongba hamdangbara siba theyang alo ne gamla jung bunglu mangsewa jung ma gamhewa ma bunglu gamla damai le jung bunglu phangko. Ala gamjungba gon sikkum niwa dandi. Memai tharik jung mra phangko gonjungba ingka ko. Ingka mema record jungba du adang bese gon mema jungba, ingka gonu ko patrakar aga mendu hamnasang. Gamla jungba no. Anamla thil moisa gamra ala kana ko. Gamla ma tu mula ma gamla tu mem bim sil ko me ong ya me bim ya yamu. Yamu hesar gamla mecho mewa melang mebin mela corona do mela khamtang ma gamla tu melang mebin la mewa do gon ha ko menu metang wa ndar kanu kata sika nang hangle. Tok me tikang yung do adang badang mesi ame tam o adang mesi. Sewa do. Anke sewa do. Siring baru. Ila adang mesi.